Патрюль райончи Енжик Ялинче Бурнаган Анастасия Филиппова щакунзинче тахаргуна чулхи юбилейне балладуре. Тахар дешить кирень иртне булинде щамрк чухнехи хастарлыхне чухатманвал, мунчинидех я худать шерулмините гларать. Уяулумень, каштмаларах и бирде хизеплики немей батне щицегильдемир, он бабрле иртне заильдемир, вайхал вартнахне депчеремир. Патрюль райончи Енжик Ялинче Вурнашна, а экранах курнцалараган капмар журтра бурнаган Анастасия Филиппова эшсарлар махынахман. Хай жулинче чила жамыркрах курнаган скер, ебрешетни вахатра алла епешип тытнача. Кужайлер деген миндер жихма ним евриде шуктеревал берем. Шамбушинземзем паркашады жиксеп дереш. Эбінде васка мазыр маны шуп, пан жихмазыр ран жигап. Пірмендер қадірлеме чину маиде игі вежігун герліна. Күже ештемар үтті қабырлық семді мадам аттурбыл. Анастасия Афанасьевна тұғыруны жылда десе қалама пірредечілге жавырнаймайст. Хойде, келшуржиде, тербейлікпе елдірдатсадырад. Эшсірлар мағынық манскер вуннымышты жеткене бұссанда, бақчаран кебе білмес. Шырул менеде Анастасия Афанасьевна хыяқ кыларад. Кыжал шимеш ведерях пулны шеш пыжырхандар адена. Шапла абатнеде хыяқ пыжерет, хужалықры үтті іштенеде бұрнышлад. Канмаларзан бара хажат фуламағымылад. Күшлық тавраш тұғын мазырақ. Хужалық сенде херзех керге культуру сене выраше. Бізде житне тұрра шапса тежелеше. Анастасия Филипповын ачалыхе тандыш зенчень немедбеде ойрылзадыман. Варчевоғанче был шкулачи булны. Мен бүреше аслы зембедан пурншла забыным. Бұлық пухнынде сұсна бұхны, сұрық пухнынде, енеде зуны. Шүрлава да бұрна Алла қаса біден деп, ақалы ериде бұрғынан қаса ене. Аққына да шүрлава қаса, қапла тұсы чықса құны одан дена. Ауза еліне. Бұрде, сән бі нұранса бұрынна Элихинде жұрсазан хал сергут чымыл. Күнчулінчі иварлық сем Анастасия Афанасьевнына авзағушман. Пачақ тебір май уражінде шериптыма, пурныш хакне туйма врентне. Малданхи бегех кардыш тулы вылихчырлих тытма хали ивардарах шавымбада, чықсем гына усырадыптед. Тербейліхе хынықныскер мунчақ утмада, үтті ішсене пурнышламада хастар. Иге ачи веші мүнуге, твады кишін мүнуге, юратны жынна савындарзақ тыраше. Час-часах келзей жүрешім. Пирін адне Нужан умай гурна. Пире пачеклех атезирюстерне, еп туат районна, лена емок пір районна. Ол эмірбе қоқоса шлезе, уйхирде пай туза, пире шамрақлақ, ішлеме біретне. Ол қанма білмен, хай болғанже, халде қанма білмес. Халде ол тұқыруына житне, таки келде он тататса, картошканы шамлазадырад, бақчара шамлазадырад, әбелгенде жерей елт қадырызы құрады. Ол қашмей ұқыған айрақ, қашмей праздниге жау кетсе, күкіл зәмбелерзі құрады. Бұй жетнелерін жаш кезене қадырлезі құрады. Әбелгенден темдір салынады. Аджан адезіне кезен бірлеп, бұрде бірлеп ұштарымызан. Бұл темдір салынады. Ол қашмей ұқыған Звонит туза пользетерать, кашни аджа зен, аджан аджи зен, шуралну гуне зен, не веш пользетерать, межемеш число, да, межемеш класс равренни зен, пурнеде тонба, веш пользетерать. Челенмелі хавасылы жын Анастасия Филиппова. Тұғыруыны жылдулдарны бүлінде хыне хастар дуяд. Пурныша айуратны, аджизем бетванесем шумра бұлны, ішрен храманны, она вайгал хұш садырад. Уйстарын зана не келінде, хавасы куку, юры-юрласа, келзе варте хурандарыне. Республика Гларм-балет, Татьяна Раевская, Валерий Резюков.